Next point is standard data types. The data in memory can be of many types. Means sometimes data may be in numbers or sometimes may be characters or string. For example, person age is stored as numeric values and his or her address is stored as a alphanumeric characters. For example, if you take the person, then its age is in numbers and his address is in characters. So all this data can be stored by using the data types of Python. Python has various standard data types like number, string, list, tuple and dictionary. And by using all these data types, you can store any type of data. There is no need of defining the data types of variables in Python. For example, in C, if you use C character, then you have to declare char C. But in Python, there is no need of declaring the data types. Interpreter will understand the data types based on the value stored in the variable. तर बघा पायथॉन मध्ये कोणता पण डेटा आपण स्टोअर करू शकतो. वेगवेगळे डेटा टाइप्स आहेत. तर ह्या डेटा टाइप्स आपण डेटा स्टोअर करू शकतो व्हेरिएबल मध्ये आणि याच्यामध्ये डिक्लेरेशनची गरज नाही. जसं तुम्ही सी मध्ये करता कॅर सी डिक्लेअर करता असं, तसं पायथॉन मध्ये एखादा व्हेरिएबल तुम्हाला वापरायचा असेल तर त्याचा डेटा टाइप डिक्लेअर करायची गरज नाही. तर इंटरप्रिटर त्या डेटावरून अनालिसिस करतो कोणता डेटा टाइप असेल. फर्स्ट डेटा टाइप इज नंबर. Number data type store numeric values. Number objects are created when you assign a value to them. For example, var1 equal to 1, var2 equal to 10. Means by using number data types, you can store the numbers. If you write it as var1 equal to 1, it creates number objects and it assign one value to this variable. Python support 4 different numeric types. Integer data types. Integer values can be of any length such as integer 10, 2, 29, minus 20, minus 150, etc. Python has no restriction on the length of the integer. See, you can store the integer means numbers into the variables and it may be positive or it may be negative and there is no any restriction of the length of the integer. Long integer, they can also be represented octal and hexadecimal. So after hexadecimal number there is a L is written, so it is a long data type. Float is used to store floating point number like 1.9, 9.902, 15.2, etc. If you want to store the fractional number, then you can use float data types. So float data type will store fractional data into the variable. Complex. A complex number contains an order pair, that is x plus iy, where x and y denotes the remote and imaginary parts respectively. The complex numbers like 2.14j, 2.0 plus 2.3j, etc. So you can store the complex number also into the variable. Python provides the type function to find the data types of the variable. For example, a equal to 5. If you printed the type of a, type a, b equal to 14.5, then you printed the type of b, and c equal to 1 plus 3j, and you printed type c. See, if you want to see what is the type of these data types, then you can use type function. The answer printed as the type of a. A equal to 5 means what is the type of 5 data type? The type is integer. The type of 14.5 data is float, and the type of c 1 plus 3j, the type of data type is complex. तर बघा, तर नंबर्स मध्ये तुम्हाला एखादा नंबर डिक्लेअर करायचा असेल तर तुम्ही नंबर डेटा टाइप यूज करू शकता. तुम्ही जर असं var1 इक्वल टू 1 असं डिक्लेअर केलं तर नंबर ऑब्जेक्ट क्रिएट होतो. तर तुम्ही इंटीजर, मग इंटीजर डेटा टाइप मध्ये तुम्ही मायनस प्लस व्हॅल्यू ह्या पण व्हेरिएबल असाइन करू शकता, किंवा लॉंग किंवा काही फ्रॅक्शनल नंबर पण तुम्ही व्हेरिएबल मध्ये स्टोअर करू शकता. कॉम्प्लेक्स नंबर हे पण तुम्ही व्हेरिएबल मध्ये स्टोअर करू शकता. जर तुम्हाला बघायचं असेल कोणता डेटा टाइप आहे तर तुम्ही टाइप ए फंक्शनने डेटा टाइप बघू शकता.
Next is Python string. String in Python are identified as a contiguous set of characters represented in quotation marks. Python allows for either pair of single or double quotes. The slice operator n(m) returns the part of the string from n character to m character, included the first and eliminated the last. See, if you want to save the string in single or double quote pair, here string hello world is stored in str variable in single quote, and if you want to see the string, then you can use slice operator. In slice operator, prints the first, or it takes the first and eliminate the last in slice operator. For example, print str2 as to 5. So it printed, this is third, so it printed from second 0 1 2 3 4. Eliminate the last means it eliminate the 5. It printed from 2 to 4. LLO. The plus sign is the string concatenation operator, and the asterisk is the repetition operator. If you want to add something in string, you can use concatenation operator. Means if you want to add something in string, you can use plus operator, concatenation operator, and if you want to repeat the string, then you can use asterisk operator. For example, here print str2 means string is printed twice. We have used repetitive operator, means string is printed twice. Answer is hello world and hello twice. Then if you use plus sign concatenation operator, str plus test means string and test is added, hello world test. If you print string, then it prints whole string. If you print str0, it prints only first character of the string. If you print str2 as 2, then it prints from third character to the next. Then here third means 0 1 2 LLO word. तर बघा स्ट्रिंग मध्ये आपण एखादा तुम्हाला स्ट्रिंग डिक्लेअर करायचं असेल तर तुम्ही सिंगल कोट किंवा डबल कोट मध्ये करू शकता, आणि स्ट्रिंग प्रिंट करायचं असेल तर तुम्ही स्लाइस ऑपरेटरने ते प्रिंट करू शकता, किंवा तुम्ही कॉन्केटेशन करायचं असेल, तुम्हाला ऍड करायचं स्ट्रिंग मध्ये किंवा स्ट्रिंग रिपीट करायचं असेल तर तुम्ही ऍस्टरिक ऑपरेटर वापरू शकता. नेक्स्ट इज पायथॉन लिस्ट. A list contains items separated by commas and enclosed within square bracket. For example, our list is square bracket single quote ABCD comma 786 comma 2.23 comma single quote John comma 17.2 square bracket complete. So it's like array in C, but the difference is here in list we can store different data types. Here 786 is integer, ABCD is a string. So in list you can include values of various data types. The value stored in list can access using slice operator. You can access the value stored in the list by using slice operator. For example, print list 1 as to 3. So in list third, this is 0, this is first, 1 to 2 means it print 786 comma 2.23. Print list 2 as 2. So here end is not given, so from second 0 1 2 from second to end. So 2.23 comma John comma 17.2 is printed. You can print the list, it will print the whole the list. If you print list 0,
then it prints only 0th place list ABC. The plus sign is the list concatenation operator and asterisk is the repetition operator. If you want to add in the list, you can use plus, that is concatenation operator. For example, print list plus tiny list. So what it prints? It prints ABCD 786 2.23 John 17.23 and it will add 1 2 3 and John. And if you use asterisk operator in list, then print tiny list. For example, print tiny list asterisk 2. So it printed tiny list 1 2 3 twice. 1 2 3 comma John's twice. 1 2 3 John 1 2 3 John. तर बघा लिस्टमध्ये तुम्हाला लिस्टमध्ये तुम्ही वेगवेगळा डेटा स्टोअर करू शकता. तो डेटा टाईपचा याचा मे बी इंटिजर असेल किंवा स्ट्रिंग असेल. तर ही लिस्ट जी आहे तुमच्या अरे सारखी आहे सी मधल्या. तर तुम्हाला प्रिंट करायचं असेल लिस्ट तर तुम्ही स्लाइस ऑपरेटरने प्रिंट करू शकता किंवा तुम्ही त्याला कॉन्कॅटेट करू शकता लिस्टला किंवा ॲस्टेरिकनी रिपीट प्रिंट करायचं असेल, रिपीट करायचे असेल स्ट्रिंग तर तुम्ही रिपीटेशन ऑपरेटर ॲस्टेरिक ऑपरेटरने तुम्ही त्या लिस्टला रिपीट पण करू शकता. नेक्स्ट इज पायथॉन टपल. Tuple is similar to list. Tuple consists of values separated by commas. Tuples are enclosed within parentheses. See, list is enclosed in square bracket, but tuple is included in or enclosed in parentheses. See, tuple equal to, this is parenthesis. So the values in tuple is ABCD 786 2.23 John 70.2. Here also the value of different data types can store in tuples, but the difference is the value stored in parentheses and values in tuples are separated by commas, similar to list. The main difference between list and tuples are list are enclosed in square bracket and their elements and the size can be changed, while tuples are enclosed in parentheses and cannot be updated. If you want to update the list, then you can update, but you can't update the tuple. Tuples can thought as a read only. That's why you can only read the tuple, but you can't modify the tuple by using the function. For example, tuple ABCD 786 2.23 John 17.2, tiny tuple is 1 2 3 John. If you print the tuple, then it print the tuple. If you print tuple 0, then it print only ABCD. If print tuple 1 as to 3 means you use slice operator to print, then it print from first to second, it eliminate the third. So it print 0 1 786 then 2.23, it eliminate the third. Then if you print tuple 2 as to you are not given, then it print from second 0 1 from 2 to end 2.23 John 17.2. Print tiny tuple star 2 means it will print it twice, 1 2 3 John then 1 2 3 John, it tuples twice. It print tuples tiny tuples twice. Print tuple plus tiny tuple. If you use the concatenation means plus operator, then it will add tuple and tiny tuple. It will print as ABCD 786 2.23 John 17.2
then 1 2 3 and John. This is also added in the tuple. नेक्स्ट तर बघा टपल मध्ये टपल ही लिस्ट प्रमाणेच आहे, फक्त डिफरन्स एवढाच की याच्यामध्ये जे काही व्हॅल्यूज आहेत त्या आपण पॅरेंथेसिस मध्ये राईट डाऊन करतो आणि दुसरा डिफरन्स आहे टपल आणि लिस्ट मध्ये की टपलच्या व्हॅल्यूज आपण परत फंक्शनने अपडेट करू शकत नाही, तसं तुम्ही लिस्ट मधल्या व्हॅल्यूज अपडेट करू शकता. नेक्स्ट इज पायथॉन डिक्शनरी. Python dictionary are kind of hash table types. Dictionary consists of key values pair. Means if you declare the dictionary, this is dictionary key and this key contains this is value of the key. So dictionary 1 is the key and this is 1 is the value of this key. Dictionary key is usually number or string. The key of the dictionary may be numbers or it may be string. Values on other hand can be any arbitrary Python object. So values on the right may be any arbitrary Python object. Dictionaries are enclosed by curly braces. So this is our dictionary and values can be assigned and accessed using square braces. So you can access the values of the dictionary by using square braces. For example, dictionary 1 equal to this is 1, dictionary 2 equal to this is 2. Tiny dictionary name John, code 6734, department cells. So if you include this dictionary, then the dictionary contains key, its value, key, its value, key, its value. If you print dictionary 1, then it will print this is 1. If you print dictionary 2, it will print this is 2. If you print tiny dictionary, then it will print this dictionary name John, code 6734, department cells. If you print tiny dictionary dot keys, then dictionary keys, it will print only keys of the tiny dictionary, name, code and department. Print tiny dictionary values. If you print the values of the tiny dictionary, then it will print values John 6734 and cells. तर बघा तुम्ही पायथॉन डिक्शनरी वर व्हॅल्यू स्टोअर करू शकता. तर डिक्शनरी मध्ये की आणि व्हॅल्यू पेअर असते, म्हणजे याच्यात ही जर की असेल तर त्याची व्हॅल्यू असते. फॉर एक्झाम्पल नेम ही की आहे आणि नेम कोणता आहे, जॉन हे नेम आहे, तर त्याची व्हॅल्यू कोणती, जॉन. कोड आहे, समजा कोड ही की आहे आणि त्या कोडची व्हॅल्यू आहे 6734. डिपार्टमेंट ही की आहे आणि त्याची व्हॅल्यू सेल्स आहे. असं तुम्ही डिक्शनरी इन्क्लूड करू शकता. डिक्शनरी ही नेहमी आपण कर्ली ब्रॅकेट मध्ये इन्क्लूड करतो आणि डिक्शनरी तुम्हाला ऍक्सेस करायची असेल तर तुम्ही स्क्वेअर ब्रॅकेटने डिक्शनरी ऍक्सेस करू शकता. ठीक आहे. इथं आपण प्रिंट करून बघितले डिक्शनरी, टायनी डिक्शनरी कीज असं प्रिंट केलं तुम्ही तर कीज प्रिंट आउट होताना तुम्हाला दिसेल नेम, कोड, डिपार्टमेंट हे प्रिंट होईल. बघा प्रिंट होताना स्क्वेअर मध्ये प्रिंट झालाय. टायनी डिक्शनरी व्हॅल्यूज, तर तुम्ही व्हॅल्यूज प्रिंट करायचे असतील तुम्हाला त्या डिक्शनरी मधल्या तर फक्त व्हॅल्यूज प्रिंट होतात जॉन 6734 आणि सेल्स. ठीक आहे. नेक्स्ट आहे डेटा टाइप कन्वर्जन. देर आर सेव्हरल built-in function to perform conversion from one data types to another. So you can use various functions to convert one data types to another. For example, first is int x comma base. So it converts x to an integer. Base specifies the base if x is the string. See, तर तुम्हाला कन्वर्ट करायचं असेल एखाद्या स्ट्रिंगला इंटिजर मध्ये तर तुम्ही इंटिजर एक्स बेस वापरू शकता. इथं आपण एक्झाम्पल घेतल्या. फॉर एक्झाम्पल स्ट्रिंग इज s equal to 1010, c equal to integer s2, and if you print this after converting to integer base 2 and if you
see the end, then the answer is after converting integer base 2 हे प्रिंट झालाय base 2 answer आलाय तुमचा 18. see string is 10010 and it will convert in base 2 means it will convert in integer means it will convert binary to decimal. So here 10010 binary, the decimal of this binary is 80. ठीक आहे. तर इथं बघा 1010 ही तुमची स्ट्रिंग असेल आणि बेस 2 घेतला तुम्ही तर ते कन्वर्ट करते इंटीजर मध्ये, म्हणजे याचा डेसिमल मध्ये तुम्हाला होताना दिसेल. तर हा जो नंबर आहे ऍक्च्युली 18 आहे, 18चा बायनरी इथे दिसेल तुम्हाला. फ्लोट एक्स कन्वर्ट x to a floating point number. So it will convert value of x into floating point. If you write as equal to float s, then it will print it as a floating point 10010.0. It will convert string or numbers into floating point. Next is complex real comma imaginary. Creates a complex number. For example, if you take a equal to 1, b equal to 2, tuple a comma 1, f comma 2 and g comma 3, and if you converted c equal to complex 1 2, then it print it as a complex 1 means, so it will take first 1 plus 2 and g. strx converts object s to string. It will convert x into string. So here we write it as a c equal to stra means it will convert a 1 into string. So string of 1 is 1. Dictionary D. Create a dictionary. D must be sequence of key value tuple. See, if you convert it into dictionary, then if you write it as a c equal to dictionary tuple, then it converts into dictionary. If you print this after converting tuple to dictionary end and print c, it is converted into dictionary like curly bracket, then key and value, key and value, key and value. Next is tuple s converts s to tuple. List s convert s to list and set s convert s to set. If you look at the example, s is gigs, c is, if you convert this string into tuple, then it print it as a print c. Then after converting string to tuple, so it print this string into tuple like open parenthesis g comma e comma e comma k comma s. Likewise, if you convert this string into set, then it print as a convert set of string to set. Set means curly bracket s comma k comma g comma e. If you print the list c equal to list s, then it converts s into list. So if you print the string to list, then it converts the string into list. So list is square bracket g comma e comma e comma k comma s. Next is chrx. It converts an integer to character. For example, a equal to chr76, b equal to chr77. If you print a and print b, then answer is the integer to character. So 76 is an ASCII of L, so it print L,
and 77 is an ASCII of M, so it prints M. Next is order X. It converts a single character to its integer value. Hex X converts a integer to hex, and octal X means it converts integer to an octal string. For example, S equal to 4. If you convert it in order, then it will print, after converting character to integer, it will write it as a 52, because 4 is a string. So order converts character into integer. So 52 is an integer value of 4. So ASCII of 4 is 52. That's why it printed 52. If you convert 56 into hex, then you can use C equal to hex 56. So it converts 56 into hex. The hex of 56 is 0 cross 38. Hex is written as 0 cross. Hex of 56 is 38. If you convert 56 into octal, C equal to octal 56, then it prints octal of 56. Octal means divide this by 8 and write the remainder from top to bottom. So octal of 56 is octal 070. So octal of 56 is 70. Thank you.